me. Ladies and Gentlemen, mäin Numm ass Duerchgespillt an ech begréissen iech ganz häerzlech zeréck op mengem Kanal. Dës Kéier spille mer Fortnite, en neit Let's Play. Ech wäert et awer net alleng spillen, also gréisstendeels normalerweis net alleng spillen, wëll ech wäert et mat puer Kollege spillen. Hat schonn ugefaangen mam René e bëssen ze spillen, zwou, dräi Folgen opgeholl, dono gemierkt, Merde, seng Tounspuer ass net opgeholl ginn. Dat ass natierlech net esou gutt, doduerch kënne mer dat och net weiderverwäerten. Dono hu mer dann awer e Livestream gemaach, do ass seng Tounspuer opgeholl ginn an déi, de Livestream kënnt dir iech nodréiglech nach eng Kéier op mengem Kanal nach eng Kéier eranzéien. Ech mengen hien huet och ee Livestream gemaach, kënnt der bei him och nach eng Kéier kucken. Vläit verlinken ech et, ech weess net op hien et elo ganz opgeholl huet. Ech misst mech do nach eng Kéier informéieren, mee ech wëll net laang ëm den héisse Bräi schwätzen. Ech géing soen, mir fänken direkt un mat Battle Royale. Sou, mir si solo, jo, voilà, mir spillen mat kengem aneren, dës Kéier alleng. Ech wäert zwou, dräi Folgen alleng spillen an dono mat Kollegen, vläit mam René, vläit och nach mat aneren. Et weess een ni, ween nach esou dobäi kënnt, ne? Ëm wat geet et am Spill? Ma dat ass ganz einfach, Mir sinn zu 100 Spiller op enger Quad an et kann nëmmen een iwwerliewen. Zousätzlech zu dem Bekriche wou mer eis maachen, mir wäerten an deeër Welt Saache sichen, Waffe sichen, Saache bauen, Beem fällen, alles auserneen huelen, fir dass mer esou vill wéi méiglech hunn, wann e Géigner kënnt, fir deen ëmzeleeën. Wéi gesot kann nëmmen een vun 100 iwwerliewen. An jo, ech hunn et bis elo nach net hikritt, datt ech deen eenzege war. Ech mengen och net, datt ech dat hiwierkréie wäert, wëll ech sinn, hallo, guer net esou gutt dodranner an dësem Spill. Jo, déi stinn alleguerte do wéi ugewuerzelt. An hei si mer elo an der Lobby. Mir waarde bis mer mam Bus iwwer d'Quad fléien an da ka jiddereen entscheeden, wou en erausspréngt, dass mer och e bësse verdeelt sinn. An da geet et lass. 100 Spiller géinteneen, jiddereen géint jiddereen an et kann nëmmen een iwwerliewen. Dir wäert gesinn, et ass ganz flott. Dir wäert och gesinn, datt ech kee Profi Player hei dranner sinn, well wäert esou zimmlech séier vun iergendengem ëmgeluet ginn. Hallo, kann der ophale mat schéissen hei? Ech erkläre grad de Leit eppes. Sou, hei ass dann de Bus, mat deem mer herno iwwer d'Quad fléien. Voilà, lo fléie mer schonn iwwer Quad. Ech kucke mer kuerz un, vu wou mer kommen an wou ech eraussprange kann. Komm, ech sprangen direkt elo eraus. Direkt mat 100 anerer, dat ass ëmmer esou ganz gutt. Ech kann iech da lo scho versécheren, mir wäerten net laang iwwerliewen. Kann ech iech elo scho versécheren. Ah, naja. Wéi gesot, gëtt ganz kuerz a knapp dat hei. Deen éischten, deen eng Waff huet, geet schonn hei lass. Komm, bleib stoen. Komm. Bleib. Bleibst du stoen. Ja, super. Dann bring och dat anert lo ëm. Bréngs de. Voilà. Wéi gesot, gëtt ganz kuerz a knapp dat heiten. Mir sinn ee vun deenen éischten, déi da stierwen, sou. Mir ginn dann zeréck an eng nei Lobby. Mir wëlle jo weiderspillen an net deenen aneren nokucken, wéi gutt se sinn a wéi schlecht mär sinn. Dat wëlle mer net, mengen ech. Sou, direkt neie Server. Sinn e bëssen erkaalt, ech hoffen dat mierkt Dir elo net ze vill. Si scho Level 7, dat hunn ech mer hart eraarbechtet. A wéi gesot, ech wäert dat Let's Play hei mat puer Kollegen heiansdo spillen, héchstwahrscheinlech vill mam René, well ech weess net, ob déi aner sech dat Spill wäerten huelen, well déi et einfach erëm net wëssen, ob se et wëllen oder net wëllen. Sou, elo si mer an der Lobby. Kee Grond fir Stress. Et stierft lo keen. Dech, dech, dech leen ech herno ëm. Sou, lo geet et schon direkt lass. Kucke mer wou mer raussprangen, kucke vu wou mer kommen. Mir komme vun do. Ähm. Hm. Ech probéieren do wou ech markéiert hunn erauszesprangen. Fléien se wéi Kakerlaken hannen eraus. Ech kann nach e bësse fléien. Sou, lo sinn ech awer och erausgesprongen. Ech mengen hei sinn der schonn. Bon, ech hoffen hei ass elo nach keen. Ja, fir war einfach, wann et och schwéier geet. Oh. So, eng Waff hätte mer da mol schon direkt. Net sou wéi direkt am éischten Deel, wou mer direkt keng haten an eis direkt mat zwee ugeluet hunn, respektiv mat engem an deen aneren huet et ausgenotzt. Heiansdo bësse lauschteren op een an der Géigend ass. Mir sinn net an der Zon. Ween hätt et erwaart? Sou. Et ass een hei. Ech ka mech elo hei verstoppen. Mee iergendwann misste mer hei fort. Et sinn 49 déi iwwerlieft hunn bis elo. An ech hu sou Paranoia an dësem Spill. Vue que dass mer nach an der Zone hei sinn, si mer nach eigentlech ganz geschützt. Normalerweis. Lo kommen se normalerweis vun do gelaf, fir déi déi sech schütze wëllen. Well, ech weess net ob ech et scho gesot hunn, mir si lo am Moment do wou de Krees hei ass, an enger Sécherheetszon. Alles ronderëm ass e Stuerm. Do gesäit een elo schonn déi Zon méi kleng ginn. A jiddereen deen do an deeër Zon ass, an et gëtt méi kleng, dee wäert fréier oder spéider stierwen, well et verléiert ëmmer méi Liewen a wat d'Zon méi kleng gëtt, wat de Stuerm méi grouss gëtt, also méi staark gëtt an dann méi séier Liewe verléiert. Do gesäit ee lo schonn, et gëtt ëmmer méi kleng. A jiddereen deen am rosere Beräich ass, wäert fréier oder spéider stierwen, wëll e kee Liewe méi huet. Ech hätt sollte vill méi looten, vill méi entdecken, awer ech hat do Schëss héieren an do hunn ech elo e bëssen Angscht kritt. Wéi ëmmer. Mee héchstwahrscheinlech wäerten der vun do gelaf kommen elo. Fréier oder spéider. Well si wëllen do fort, si wëllen do entkommen. An do sinn der vill erofgesprongen, wann ech mech net ieren. Respektiv hei sinn der mol vill erofgesprongen. Déi wäerte elo vun der anerer Säit kommen. Dat ass och net gutt. Dat ass jo, dat ass dat wat e bësse schäiss ass. Si kënne vun alle Richtunge kommen an dat ass och dat wat mer déi Angscht mécht, wëll si kënne vu lénks, vu riets, vun uewe, vun ënnen kommen. Se, naja. E Profi-Let's Play wäert der hei souwisou net gesinn. Net vu mär. Een deen dat sicht, dee soll net hei kucken. An och den Dario ass hei kee Profi do dranner. E behaapt dat zwar vläit, awer wann en d'Spill nach net gespillt huet, kann en och nach kee Profi sinn. Kleng Provokatioun um Rand. Sou, et kënnt ëmmer méi no an domadder wäerten och déi éischt Spiller kommen. Sou, an zwou Minutten a 26 Sekonne gëtt et nach eng Kéier méi kleng an da muss mer an deem dote Krees sinn. Et ass blöd eigentlech hei ze waarden, weess de, sou dat mécht keen, awer keen ass esou Schisser wéi ech hei. Super. Ah, da sinn der bestëmmt. Es sollt eigentlech och net souvill Kaméidi man, awer. Brauch Holz. An wann ech mech lo net giert hunn, hunn ech och nach de Mikro vum ganze Server un. Dat heescht, vläit héiert se mech och nach, wann ech dann och elo nach soe wou ech sinn. Dann Happy Birthday. Och lo wäerte mer net laang iwwerliewen. Dat soen ech iech elo schonn direkt. Gesot, gemaach. Vum Teletubby. Mee et sinn der nach 15, déi iwwerlieft hunn. Also mir hunn nach schonn eng ausgehalen. Jo, géi mech looten. Komm, géi. Ech war eleng. Géi einfach. Deem kucke mer elo no bis e stierft. Komm mir maan dat einfach elo mol. D'Let's Play zitt sech e bëssen an d'Längt. Dem Luca P. Cristiano Ronaldo. Ech mengen ech muss iech elo net zielen wien dat ass. An och de Spiller dee wäert déi gewëssen Nationalitéit hunn. Net datt een da eppes géint déi hätt. Et huet een näischt géint déi. Et ass just, jo, datt dee mech ëmbruet huet elo grad. Also net de Cristiano Ronaldo, mee den Luca P. Cristiano Ronaldo. Do gesi mer dann, lo kann ech d'Spill e bëssen méi besser erklären. Also do, ähm, hallo, ah, ech kann näischt méi mat mengem Pfeil maachen, egal. Ähm, do gesitt der alles wat rosa ass, do huet héchstwahrscheinlech, do ass grad keen deen iwwerlieft, ausser e leeft grad an d'Sécherheetszon, awer och dat packt e vläit net, wëll d'Liewe esou séier wech da geet. Nëmmen an deem wäisse Krees do iwwerlieft een an der gëtt ëmmer méi kleng an ëmmer méi kleng an iergendwann, voilà, en ass erëm méi kleng ginn. Iergendwann ass et sou kleng, dass een gezwongenermoossen op aner Iwwerliewender trëfft. Mee bei mir muss et mol net méi kleng ginn, fir dass een op aner Iwwerliewender trëfft, well och wann d'ganz Quad nach fräi ass, Treffen ech bestëmmt iergendeen un, dee mech erschéisst direkt. Dat geet och bei mir direkt esou. De Luca P. Cristiano Ronaldo, deen huet schonn 6 Leit ëmbruet, dorënner och eis. Dodrop ass e lo bestëmmt stolz, déi Oscar. Dat ass dann dat, wat ech gesot hunn, et kann ee bauen. Wéi gesot, d'Spill mécht schon Bock. Muss een sech just e bësse domadder beschäftegen, befaassen, dass een och eens gëtt domadder, well jo, bon, ech spillen et och nach net esou laang, dofir sinn ech och nach net esou gutt, awer och wann ech et scho méi laang géing spillen, wär ech vläit nach emol net esou gutt. Generell a sou Spiller, dat och a Call of Duty. Ech muss kee Geheimnis drëm maachen, och a Call of Duty sinn ech net gutt. Dofir sinn ech an aner Spiller awer besser. Ja, den hält lo Ausschau no anerer. Baut sech eng Basis. Mee ass hien sech da sécher, dass et net nach méi kleng gëtt? Dat ass elo d'Fro. Soss baut en alles fir näischt. Stabil ass déi Basis emol op alle Fall. Wahnsinn wat deen do baut. Wahnsinn! Siwen Iwwerliewender. An et gëtt méi kleng an hien ass net méi an der Base. Hien ass net méi an der Zon dran, dat heescht, hie misst och do iergendwann do fort. Awer si awer si all och. Ausser si wären an der Zon. Hien ass et op alle Fall net méi. Deen doten, dee muss gefarmt hu bis zum geht nicht mehr. Schön, Sniper. Wéi gesot, mir kucken deen doten no, bis en och stierft, awer ech denken deen dote gewënnt och nach vläit. Let's Play zitt sech an d'Längt. Ech hu keen, ech hu keng Ahnung wat deen doten elo mécht. Ah, hien ass an der Zon dran. Okay, ech weess wat e mécht. E baut sech eng Basis. Nach 5 Iwwerliewender. An gëtt méi kleng. Déi 4 Iwwerliewender sinn an dem klenge Krees lo. Si kommen an de kleng klenge Krees. Och ech wäert dann nach dono eng, zwou Partië spillen an dann ass et dat scho gewiescht fir dës Folg. Mee keng Angscht, et kommen nach puer Folgen normalerweis. Och mat, och normalerweis mat puer Kollegen normalerweis. Also mam Dario weess ech net, awer mam René kommen der bestëmmt nach. Dës Kéier mat Tounspuer vun him. A wéi gesot, Dir kënnt Iech nach emol de Livestream ukucken. Ass nach emol verfügbar. Hm. Anstatt esou ze zappelen, ging ech d'Leit probéieren ze erschéissen, well et gëtt sou lues knapp. Et sinn der nach 4, wat en der méi erschéisst, wat et der manner sinn. Ween hätt dat geduet? Sou, lo gëtt d'Zon méi kleng a lo sollt en sech an d'Sécherheetszon beweegen, beweegen, beweesen. An ass an der Sécherheetszon dran. Déi aner nach net. Denken ech mol. An ass och elo net méi an der Sécherheetszon dran. Sou. Do huet hie jo elo awer net d'Spill gewonnen. War zwar ee vu 4 Iwwerliewenden nach zum Schluss. Da spille mer elo mol nach zwou Ronnen an dann ass et dat och gewiescht fir dës Folg. A wéi gesot, wann et iech gefall huet, Daumen erop. Wann der eppes auszesetzen hutt, e Kommentar maachen, kënnt der natierlech op Youtube maachen oder wéi der et soss ëmmer maacht, iwwer Facebook, Messenger oder SMS oder soss iergendwéi. Maacht wéi der dat wëllt, wéi et iech am beschte geet. Mee ech hu scho gemierkt, datt der et léiwer ëmmer iwwer Facebook maacht. Dat ass och gutt. Wat wëll deen? Sou, wou sprange mer erof? Ech géing soen do. Zum Glëck haten der net vill déi nämmlecht Idee. Ech kann iech soen, mir wäerten net laang iwwerliewen. Sou wéi am éischten Déngen. Sou, do war d'Opnam eng Kéier kuerz fäerdeg. Denken, dann hu mer schonn eng hallef Stonn geknackt. Da maachen ech awer nëmmen nach dës Folg fäerdeg. Obwuel, sou laang wäerte mer och net iwwerliewen. Mee ech maachen et och net fir e Profi-Let's Play hei ze maachen, ech maachen et einfach nëmmen aus dem Spaass. Wéi mécht déi Sau dat? Den hu mer awer getraff. Ech mengen se sinn zu zwee. Duerch Waasser lafen ass ganz, ganz schlecht. Also dat geet ganz schlecht. Kann ee maachen, dat ass net esou schlecht. Also ech wëll net soen, datt et net schlecht ass fir duerch d'Waasser ze lafen, mee et geet einfach schlecht. Dat ass net gutt machbar. Hei waren der. An ech denken, hei sinn der. Mhm. Hm. Wieso rop sinn se da wuel net komm? Schéisst den op eis? Nee. Bestëmmt net. Nee, de schéisst net op eis. Wieso och? Wieso soll den op eis schéissen? Dat huet jo guer kee Grond. Kann jo net einfach sou op d'Leit schéissen. Hei sinn der bestëmmt. Ech lafen och ouni Deckung, dat maan ech. Ah voilà, hei ass ee geschluecht ginn. Wéi gesot, hei sinn der bestëmmt. Vläit ass Verstoppen eng Méiglechkeet. Mol kucke wéi kleng de Krees nach gëtt a wou e méi kleng gëtt. Ka jo sinn, dass hei d'Sécherheetszon dann ass. Ech denken awer éischter net. Kucke mer eis dat mol un. Si jo sécher hei. Hm. Na. Hei si mer net sécher. Sinn der nach 25 do. Ech fannen mir iwwerliewen nach zimmlech laang. Mir hu just nach kee gekillt, awer. 23 do. Lafe mer an d'Pizzeria eran, do ass een ëmmer sécher. Hm. Mir sinn net an der Sécherheetszon. Also Scheisse. Hei wiere mer et. Komm, mir waarden hei of. Do lieft een. Vläicht gëtt dat eisen éischte Kill. Es huet och sou dichteg Pizzeria. Wann ech wierklech um Server ze héiere sinn, huet dat all Mënsch matkritt. Mir sinn an der Pizzeria. Si mer net. Nach 18 Iwwerliewender. 17. 16. 14. Dat gëtt jo nach gutt. Si mer scho bal esou wäit wéi de Luca P. Do. Nach 9. Ech waarde léiwer nach eng Minutt. Also net eng Minutt elo hei, bis et eng nach eng Minutt ass an da lafe mer an d'Sécherheetszon, well mir hunn e Stéckchen ze lafen. Am Bësch si mer jo sécher hei. Oh, ech muss elo lafen. Laf! Keng Zäit fir ze kämpfen, laf! Laf! Dat kritt eis. Awer net wa mer lafen. Net wa mer lafen. Hie geet als éischt drop. Lafe mer wéi d'Rotkäppchen duerch de Bësch hei. Nach 6 sinn der do. Nach 5. Dat gëtt en neie Rekord. Dat gëtt en neie Rekord. Mussen nach 4 packen, also dass mer de véierten Iwwerliewende sinn. Dat ass ëmmer gutt. Keen ëmbruet, awer véierten Iwwerliewenden. Wéi eng Kanickel fortgelaf. A lo hocke mer op engem Bam. Ech ginn express falsch Informatiounen. Iergendwou op engem Bam hocke mer. Do ass ee gelaf. Mee dee loosse mer lafen. Dee schéisst net op eis. 3 Iwwerliewender, mir si gutt, mir si saugutt. Wéi leeft dat dann? Nëmmen nach een an ech. Ja! Wow, ee gekillt, éischte ginn, ee gekillt, éischte ginn. Hahaha, dat gleeft mer keen. Zum Gléck hu mer et opgeholl. Oh mäi Gott, dat do hat ech selwer net geduet, dat do hat ech selwer net erwaart. Dat, Moment, do muss ech eng kleng Foto maachen. Dat ass, Dario, kuck der dat un! Boah, ech verabschiede mech fir dës Folg. Vläit hu mer jo nach eng Kéier esou eng schéi Folg, dat ka jo sinn. Ech soen dann Merci, datt der nogekuckt hutt. Wann et iech gefall huet, loosst e Like do an wann der eppes ze soen hutt, schreift et an d'Kommentarer.